Takhuk tei bukhuksong, chwng a jorao sokphaikha, je jorao nangkukmani decision nanani nangkha. Judges rok belai khe tough competition borok mankha chini contestant rokni bisingo. Tei abo hai kheno borokni je judgment rokno chwng belai khe hambai ma rwo, tamni hinba borok aswk khe naithothok khlai judgment khlai tini je results tikhlai twi phaimani. Ani yago sokphaikha, bumung rok ang tabuk mung khusinai, tai boni yagulono norok nugwi mannai, top five finalist rokno chwng borokno dangsao tisai naharnai. Phaidi hwnkhe nungwi naharnai tabuk chini bwskango ang bumung mankha, tai bumung manmani yagulono norokno ang points bo ang sai thanai, sabo bwswk points mankha. And so, takhuk tei bukhuksong, norok joto ready de tongbai? Contestants, audience, finale o sogwinai top five, 10 jonani bisingo ang bumung sai thangsinai kaisa kaisa khlai. Any guesses? Puilani mung sasinai Ashmika Debbarma. Ashmika Debbarma, joto yapha khorlaino, bini points 567.2. Yango dangsao phaikha khe belai khe hamnai, chwng bai baksa khlaiwi. Ashmikani points, teisa haino hai norokni thani saphinai, 567.2. Tei waisa ang tei khorsani mung sanai. Next hwnkhe Plungsmaiti Riang. Plungsmaiti Riang. Points, bini points sanai 551.6. Tei waisa haino hai next ni mung ang sanai. Dinesh Jamatia. Dinesh Jamatia ni points, takhuk tei bukhuksong, 549.2. Teisa repeat khlainai, bini points 549.2. Number four and number fifth position o boroni actually oro tie wngkha. And so, nungwi naharnai chini bwskango Naphuti Jamatia. Naphuti Jamatia, boni points hwnkhe 520. 520. And tai khoroksa chini bwskango tongkho. Boni points hwnkhe 520. Boni point hwnkhe 520. Bumung hwnkhe, any guess? Obo kintu top five o sogwikha and obono last bumung ang sasinai, boni yagulo borokno no chwng top five hinwi chwng romsinai. Kebo guess da khlaiman? Nailikranai, bumung to norok saka, phiyaba bumung ani thani o je tongmani. Abo hwnkhe Ananta Jamatia. Boni points 520. Borok kwnwi Naphuti Jamatia tai Ananta Jamatia. Borok kwnwi 520 point manwi kwnwi tie wngkha borok. Draw. So, obo wngkha khe tini ni chini top finalist. Borok finale o sogwikha. And takhuk tei bukhuksong, chini baki je contestant rokno, norokno belai belai khe hambai, tamni hinba.